Pamiarsa, sadurungnyané karencanayang ngrebong warsané mangkin kamargiang antuk ngubeng utawi mawates. Nanging para pemangku lanang miwah istri karauhan masal, cutetnyané nulak upacara ngrebong ngubeng, pamuputnyané ngrebong kamargiang anutin dresta sané mamargi. Dasan pemangku lanang istri sané karauhan masal, cutetnyané nénten kayun pangrebongan ngubeng, tur ngluputang ngider buana kain sakral Poléng Kesiman Sudamala, saha pasukan utama Poléng Kesiman, mawinan kalih dresta inucap nénten dados kaicalang ring pamargin pangrebongan. Budayawan sapisanan wakil Bendésa Adat Kesiman, Guru Gedé Anom Ranuara maosang, kain Poléng Sudamala madué kawigunan antuk ngwéntenin kahanan imbang, sapisanan pinaka cihna kasukertan miwah jenana spiritual ring sajeroning kauripan anutin ajahan Darma. Kain inucap kapingitang ring Kesiman, selanturnyané pasukan Poléng Kesiman sakadi soroh pecalang jaman kerajaan. Sané madué amongan nyelehin tur dados panuréksa dukmasan kerajaan. Anom Ranuara ngwewehin, désa adat sampun mataki-taki, napi malih wénten pamuus, yéning ngrebong nénten dados ngubeng. Ngrebong warsané mangkin, tedun pamangku petapakan Pura Manca miwah Pura Prasanat, saha Pura Pangraup tur sawatara pelatih karauhan sareng para pamangku, maider buana miwah piranti dalem, miwah tirta pura sawewengkon Kesiman saking Puri Agung Kaja Kauh, raris ngranjing lintangin Kuri Agung sisi kelod, nuju jaba dalem pura, mamargi ping tiga, sané patut kapundut olih kain Poléng Kesiman Sudamala. Suéca, Bali TV.